بوس كي كريا كيري قاصة قيقر عجل عشان تيجي نو زاد يبقى انت انا وسجل اخذ على اخذي سيو سبلانيون ديك ها لدوا تعبلان شي بيز لودش ياقنا تيرد نيسدو هين سبلان لدو فون عجل انا وسكان شي بلد عويش ندويس 200 زايد نزبراو كنت يورو لي زبراو شيكا должен его встретить. Сабр не сотяку свасон. Все как обычно, Юрин сайбал глубоя. Заправки был Арвелла. Да. Вообще нормально. Короче, он подъезжает, Ватсову Сичсунгол поздравляет, ты тысячный клиент, заправка за счет заведения. Тауидик, эйла, бензин тут мотыч, солярка, хаю, ты полный бак заправляешь и отправляешь его. После метро 200 дьямов Аллахацун мощи, естественно, даю, и тут я его встречаю на эвакуаторе. Подхожу, брат, а мощи тех станций, да, ехал, мощи 02 эвакуатор, хадаю, окей, базовый, шахау, вот тух, чаду, окей, мощи, да, вот такси. Идеальный план. Сайходяки есть мига, стон мелочи хитарю, хай, полить оболбишь мою. Уединение нам играть, ишь, хозяйки, дить. Почему? Шибись, я конца бога, вот это. Что сдать виновый? Конечно. Хава коп хлок. Так, на сегодня все. Идеальный план. Босс, Эрмбасон, Айкорт, Истбок. Да? Конечно. Марс Ойл, я тысячный клиент, полное заведение за счет бака. Мы сейчас руава, остаётся. Прием, босс. Все идет по плану. Аккуратно, бензин хавит, санкейла, солярка хавит, заправил, полный бак и отправил. Босс, его, встречай его, встречай! Все, гошу. Садухов, де квартириаш. Слушай, домовый! Прикинь, дизельный лак. Эвакуатор 02 по Чеченской Республике – это многопрофильная компания по самым доступным ценам, которая предоставляет своим клиентам широкий спектр услуг по эвакуации транспортных средств в любой район Чеченской Республики и не только. У компании большой автопарк, подходящий для любой грузоподъемности. Мы готовы помочь в любой ситуации. Просто дайте знать, где вы находитесь. ايش ارمي تبي رخصه ام لا ده اعزود مو يعلن دي تردريا اوه دعوه رمز تيجي خندري انت انت ماذا تو هنا تليفون شاتر دون راح ارمي هذا انت بيش خلنا دون تانتي تيالت وقت تيالت دون تجيبوا بير ما قلنا ولول اتو ودون اجاك حقيقه ولا بير دغتي خلنا يو بير ويا حقيقه دون لازم عارفه واشا يتناوى سوق شيء ايول بوس مجاوي عندنا اخو يوقف احنا حمول يو دون تنا وقت كنا كوري ودون جمنا تقصا يو خطا جمنا قصا دون يو تنا وقت هول حقتي فوق تقصا أولا ذا وحقيقة من وين تكلم معي أخيتك هو يغ عندنا أخوة يخطب يخنا حولك يخ كدني ده هم تقول دون أكراتنا في اسمه يا جاي أجا يكون كلا من اللي دون يكير يتخص أدون يو أيوة إيه كير تعديش دون لازوك له ترقى كيتا هلو كير ده يا عود الناس قالي ولا تلاتي أي كوي ديلو أنت حاولني مجاو حولك ايش تغجع دون كنت داش ارتي در هدينا القصه هل دائما كيت 10 خلص تنديت ايش هذا انت مو بشي خلدات اتسمي نيتشر بكيت ميل ريس خلص سينغام هو يا زول صف انا تعرف سمينا السنتر ايو بايسن بايوا مبارك هيت مونا ريس ريس هذا دون تن دائما اللي تقول هاي ما جاني ولا تن دائما تو هنا وقت كنت دائما او تو يا وقت